hpawng shalat hpawng wa lawm nna, dai ni anhte Karai Kasang a tsabyi sung de i, hkungli galaw na i, sung hkau na, n mada da, n dan na de nanhte ra wa na rai nga ma li ai. Dai majaw gaw, a sha daw hku na shatsam ai tsun mayu gaw, dai ni anhte tara hkraw na mungkan lam hta, ndai bawng ning lam hta mung nanhte gaw woi awn na, woi sa na, masha ni hpe bai garan kachyan na ni nanhte rai sai ga, nawku hpung gaw nanhte hpe dai atsam hpang hta ya sai, dai atsam hpe nanhte gaw sa wa na, mungkan hte sa wa na anhte garan kachyan na, tara hkraw sara tai na ni mung i, tara hkraw sara, tara hkraw sara gaw tara hkraw na matu sha n re. Nawku hpung ra shawng gaw, tara hkraw na gaw nambat langai n re ai ta, nawku hpung shi shaga. Dai tara hkraw sara ni galaw ra ai makam bungli madung masum nga ai. Tara hkraw sara mi mung nanhte dai ni gaw sara tai na ni rai sai, mungkan sara mi rai rai ai, dai nanhte galaw na bungli gaw amyu masum nga ai ta, nambat langai gaw sharin shaga na. Tara hkraw ai hte sharin shaga mung, grai sha nanhte grai sharin na masai. Dai majaw tara hkraw sara ngu sha gaw, tara hkraw na matu gaw nambat langai gaw n re ai ta. Tara hkraw sara ngu na gaw, tara sharin sara, nanhte anhte makam masham sharin la sai, tara mungga sharin nachying wa na matu re ai ta. Nambat langai, tara hkraw sara ni gaw tara hpe, mungga hpe, Karai Kasang mungga hpe sharin ai, garan kachyan ai re ta. Nambat lahkawng gaw sakse hkam ai re ta, witness. Witness gaw sakse hkam ai. Tinang tsun ai hpe, tinang nan galaw ai. Nambat masum, practicing ta, practicing gaw tinang hkum nan shaman ai. Tinang hkaw tsun ai hpe tinang sakse hkam ai, tinang sakse hkam ai hpe galoi shaman nga ra ai. Shaman ai ngu si du ga shaman ra ai ngu ga hte, nanhte grai sharin la sai. Dai majaw dai ni nanhte amyu myu sharin la sai re majaw gaw, sharin la sai hpe nanhte gaw matut nna, manang ni hpe, masha ni hpe bai sharin ya na ni re. Nambat lahkawng, nanhte sharin ai lam awng dang na matu, nanhte gaw, dai nanhte sharin da sai hpe nanhte gaw sakse hkam ra ai, tinang a amu bungli hte, nang sakse hkam ai, nang hpe chye sharin ai, rai timung, na wa jang gaw malap nga lu ai. Dai majaw, anhte gaw, tara hkraw sara, hkaw tsun na ni, sharin na ni, sakse hkam na ni gaw, galaw mung tinang gaw shaman nga ra ai. Shaman, tinang rai tinang shaman ra ai. Masha ni mu na matu re ai, nang chyawm gaw na sharin dat ya hpe, nang wa, dai hpe tsun mung tsun mayu ai, n-gun mung jaw mayu ai, shatsam mayu ai ga, dai rai sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a mungga makam masham hpe anhte gaw nang gaw sharin la sai majaw, anhte dai hpe sharin nna, garan kachyan na rai nga, law law Chyum laika ni hpe sharin sai re majaw gaw, dai ngai Yawhan laika kaw ka da ai daw kaji mi hti dan nna, ngai hpungdim dat mayu ai hku re. Yawhan a laika daw 1 kaji 1 hta kaw tsun ai i nga, shawng nnan e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang rai nga ai, mungga gaw masha tai nna, anhte hte rau anga nga sai, Emanuela Karai Kasang rai nga ai. Yawhan laika daw 1 kaji 8 gaw, anhte hkaw tsun ai, anhte sakse hkam ai, anhte shaman ai gaw, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ahkrung nga ai htaran htaran a asak mungga, dai hpe anhte gaw hkaw tsun ai, gat hkai ai, garan ai, kachyan ai, sakse hkam ai, dai hpe anhte hkum nan shatup ai re. Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte hkaw tsun ai, Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte sakse hkam ai, Madu Yesu Hkristu a mungga hpe anhte tatut i, practice wa, tatut anhte shaman ai rai yang gaw, anhte gaw nhtoi hta hkawm sa ni tai na rai nga ga ai. Nhtoi hta hkawm sa wa gaw, da, ahtu kataw na lam n nga ai da. Nsin hta hkawm sa wa gaw, shi myi n mu lu chyawm, gara de sa hpa galaw timung, ahtu a hkawm wa ai, shut shai wa ai, hkyen wa lung wa hpe, Madu Yesu, daw Yawhan a daw 11 kaji 9 de shi hta ka da nga. Dai majaw, anhte gaw nanhte gaw sharin la sai, nanhte san na, nanhte sakse hkam na, hkaw tsun na, garan kachyan na, nanhte mungdan shaman na rai nga lu dai. Dai ni na hkra htau ngu na hte n bung ai, grai yak ai, grai yak ai, dai ni mungkan ni majan lu taw nga, anhte mungkan a nsin hta anhte hkawm ra nga, nsin ngu gaw n hkru n ja ai hkrit hpa lam ni hpe tsun ai ga re. Ndai ni anhte mungdan sha n re, mungdan sha hku de hpa baw byin ai hku n chye i, majan gasat gala law law byin nga ai. Dai hta gaw i, masha shingran tara hku na nlang nawn hka dum nbung, grai jam jau ai, ningsin zawn zawn anhte rai nga ai hta, madu i tsawm mungga nhtoi de anhte hkawm lu. Shani chyingdung e lam hkawm ai ni tai nga hkying ai. Shana lam hkawm ai ni anhte hkying ai tai. Shana lam hkawm ai gaw makam masham n nga ai, Madu a mungga hte n re ai sha, tinang chye dum, ngai sara rai sai, jan maw kup sai nga na, Madu a mungga hpe gaw, Chyum laika nga hti a sha hti kau dat, nang hkaw tsun ai gaw, kama mi hkaw tsun, shum sa di dam, shum sa di dam i. Karai Kasang mungga hpe hkungga ra ai, hkaw tsun na gaw loi ai, dai hta ka a kyang gaw anhte shaman na, anhte sakse hkam na, ahkyak ai re hpe tsun mayu ai, tinang hkum nan nsin hta n hkawm sa lu u ga, nhtoi hta shani chyingdung hkawm ai ni anhte hta ga, Karai Kasang mungga hpe anhte shani mung shana myit sumru yu na anhte wunli galaw sa wa ai, masha ni a man e hkawm sa ai, dai gaw grai ahkyak ai re, hpung shingkang rawng ai, atsam rawng ai masha, Karai Kasang a kashu kasha ni, sara sara ni, nanhte tai na re. Dai ni na zawn na masha ni grai machyam tsin-yam byin na, grai myit kaji nga ai ni e, nanhte gaw nhtoi tai na, shanhte ningsin hta hkawm ai ni hpe nanhte gaw nhtoi shanan hte shanhte myi mu shangun na, shanhte ningsin hta hkawm na, grau galaw na mung chye hpa, galaw na mung myit htum taw nga ai ni hpe nanhte gaw lam woi ai, lagawng a htu ai sha, ngoi ai shara de anhte woi sa wa ai, yawng e kamhpa lu ai sara sara ni, kanu kawa ni, sara ni, tai na re ngu, shing rai tai a marang e nanhte mung, lani de ni grau nna, myit n-gun lu, hkumhkrang n-gun lu, wenyi n-gun lu na, nanhte gaw, nanhte a prat hta grai hkup tsup ai i, myit masin hkra wenyi bawng ring ai, nawku hpung myit mada ra shawng taw nga ai, sara sara ni, shayi shadang sha ni, dai mungga ngu na akyu hpyi ya let, nye a shatsam mungga hpe dai gaw jahkring sai re.